Nazywam się Cezary Baryka. Od 20 minut jestem właścicielem tego oto szklanego domu. Powoli zaczynam żałować zakupu. W nocy pizga, w dzień parówa. Zero wentylacji i brak kanalizacji robią swoje. Zgadza się, capi. Skłamałem. Nie kupiłem tego chlewu. Wygrałem go w karty od ojca. Cezary! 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 Zmiłuj się! Ojca z domu wygnałeś! Kolego, uczciwie w Macao przerżnąłeś. Po pijaku się nie liczy! Ja nie piłem! Ale ja! Waliłem za nas dwóch, niech mi ziemia lekko będzie. Fakt. Ojciec nie żyje. Od temperatury mieszają mi się zmysły. A może to od wody? Mówiłeś, że nie pijesz! Mamusiu, ja tylko żartowałem. Oj, Cezary, wstydu nie masz. Co to jest pół litra na takiego chłopa? Gdyby ojciec żył, to by ci pokazał, jak się wodę w mordę leje. Tymczasem na zewnątrz domu! Panie Żeromski! Byłaś pan z podniesionymi rękami! Wiemy, że tam jesteś! Wszystko widać ze ściany! Nic nie słyszy przez to szkło. Poza tym nawalił się w trzy dupy, a ten dom jest ze szkła. Wiesz, jak tam gorąco? Stargało go podwójnie. Czeska sauna. Na wszelki wypadek wezwijmy pogotowie! Czekaj, wstał! W barze na promie poznałem śliczną dziewczynę. Poleciałem do niej moim najlepszym tekstem. Dziewczyno, daj mi 100%! Ani się obejrzałem i było już po wszystkim. Co, on zwalił konia? Romans szybko przekształcił się w stały związek. Cezary, jestem w ciąży. A jak związek, to poważne decyzje. Zmiłuj się, usuń. Jak mam usunąć, jak jajeczka jest w chlewie złożone? Nie wytrzymałem. I stało się. Jak mogłeś mnie uderzyć? Mnie! Matkę swoich pisklot! Nie prowokuj mnie! Za to obrywałaś przede wszystkim! Puszczarska blać, byle komu na promie dała. Co on, płacze? Co my tu mam? O masz, trzeba było gadać przez telefon, że czeska sauna, to bym z długopisem przyleciał, żeby akt zgonu wypisać, a tak to nic tu po mnie. Przykro nam, pani Żeromska, słyszała pani doktora. Nic tu po nas. Panowie, on musi wyjść z tego żywy. Podpisałam intercyzę. Razem z Moglim, Panterą Bagerą i misiem Balu przehulałem w Las Vegas cały majątek. Żegnajcie, przyjacieli. Żegnaj, Baryko. Będzie mi was brakowało. O kuźwa, chyba chciał nas zastrzelić. Temperatura zrobiła swoje. I woda zaczęła działać. Ech, czeska sauna. Jak pójdę na emeryturę, pomyślę o takiej dla siebie. Panowie, lepiej schowajmy się do rakiety. Wsiadł na skuter. Belka podniesiona o jeden próg. Wiatr niebezpiecznie wieje pod narty. Ale to nie przestraszy młodego mazocha. Chorągiewka Słowacji uniesiona nad głową trenera. W myślach Mazurek Dąbrowskiego i machnął. No i po chłopie. Chwileczkę. Kochani, a co jeśli, tak hipotetycznie, to nie pan Żeromski, ale któryś z nas jest w czeskiej saunie i to wszystko wydaje mu się w pijackim zwidzie. Ale to gorąco. Jacek? Pani Żeromska? Zaraz. Małgorodzica dziewica, zeszczy nam, wpuści nam.